Nephu artingsir, nemi artingsir pu alun chethang pik don marlitum di non malom he. Anuttin laso karting, laso mi karting si hedi. Charting dun rep lo, jo neke company along si karting lok lo non ta. Pi apotsi neke kingting sang ma labangso videos ke pute lalo neke ningve hedi ajo kam do. Mo baji 11 hem dam longji ajo, adap nerkep pen achitim pen kevang kangni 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 ha ajo baji 11 an. Nepok kethe thu pu ano. Kangni ong ong lo an kechot pen kangni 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 kethur pen ate kangni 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 ajo. Ingting sang nangkok lo mati hedi. Ya. Apa? Ingting. Win. Nijirpi de, friends. Hi. Hi, na? Tamilaka, ha? Bye. Dang itum kam kam lapet nijirpi lo, ajo kam do lata. Ingting sang athe mane di light off chek lo, non ke kesang apor, adha ghonta kesang apor nangkepi. Mane bang non sa kejun dam ang sese lo ne hanghang atum. Neli pute dunde he. Kedam nangji helo o, ke kedong charkan karjap nei hala dak ta ho arleng chik chik chok chok. Anar je ding karjap dun pen hedi mo asar lo ondedet tahai, anpin do. Apotsi neli kejundedet lo. Sisak o, akhai lo do tahai di joike ke. Hem kedo atum poisa nanghang lok lok si joike. Lata, poisa kelong apor lo, phone nangke call chat di ho. Hem asor atum hedi. Chethek rap mati di anuttin te. Poisa longlelang ma, poisa longlelang ma. Jo neke lason ta ave, hem ke lason ta ave, lapu ta ave, halason ta ave, pu den ta. Netum hanang lang tha jo kam keklem keduk hanang. Company langji ma nanglitum alam sobak. Ingting oden ta de, nanglang tame. Ande, asap to kosto chelo nanglitum. Lake nelitum a-line anchot de, ding a-line. Company the o he, nanglitum theklongji neli the an tha the. Ko-an a-floor ro pute hedi. Building phli nelitum abang ke athak si lo. Ting ong mas neli bang arum sangse den. Lasi. Itum ke choklem nangkok di, kam choklem ver atum. Mane ti neli hedi. Laso asai keklem ajoine si di content sami nanglitum aphan nangvanpi longle, ning hang aling si arpu tabre re lo kolang te. Mesen sene content sami neli te nangvanpi longle nanglitum aphan apor ajoine, ajoine lo kaita.